Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap datai becherita merindang kita. Seagi agi aku tu ulih becherita au rekung tu kadang-kadang bisi nyamai ga kadang-kadang ka munyi remeli sarip ga iya tang nadai ngawa aku enggau naka ulih nguji neruska becherita ke kita ngambi ke bisi dinga ka ninduk kediri au tu endang sigi sengaja aku meri tu laun. Nyadi ngambi ke enda mayuh muai peluang. Aku nerus enggau cherita ke ka dek kenatai ke aku ngagai kita ke lemai tu ninga. Nyadi sekali tu penatai aku ka nampung ke kita cherita Chumbing ba tusun ke 15. Nyadi tusun ke 14 cherita tu leka ke aku naka. Bala sida Chumbing sebakih. Iya ke nyumpit manyuk sebelah kampung. Lama sida tu udah diau di kampung deh. Lalu berengkah ka mulai kediri. Ketegal ari burung ke ka sumpit Chumbing. Bangat nundi iya nya pia deka sida tiga nya. Dia endur ingap tang digiga tau nadai. Penyauh Chuming nya udah nyubuk sampai ke dia nyau berapa hari enda meh temu antu nya pia deh ko. Nyadi anang kitai lama ditu. Iya enti utai ke baka nya udah tu angka lain agi utai ke nyadi. Pia deh ko sida tiga nya bejaku enggau Chuming. Dia meh Chuming lalu nitih ke jaku sida tiga bai pulai. Chuming nemu nya ukai antu. Chuming sigi nemu nya orang ke endang sigi nulung iya meh. Iya ke nya ngemai iya mandi dia. Lalu bisi madah ke iya mega bisi meri iya utai suba. Nyadi Chuming nyau ngingat ke iya ke diberi orang utai lebuh ke ngemedung. Ha nya kitai iya ti ingat ke nya tentu tu orang tu nadai ku kala diberi orang bukai utai rajut. Pia deh ko pikir Chumbing. Ari nya Chumbing nadai takut nya sigi dikirai ukai antu. Tang iya enggai madah ngagai bakih tiga iko nya orang nya mai pulai iya pengau pulai. Nyadi ke engka utai ke ulih sida iya ke udah baik meh nya. Bisi nya deh. Kenu ko cherita. Nyadi datai sida di rumah Chumbing nadai becherita utai ke nyadi. Tang sida tiga nya balat enda becherita lebuh maya ke bebagi ke utai ke dibai sida iya. Orang kelia nanga sigi amat utai ke ulih sida iya ukai tau empa dek ngiga aja. Orang ke diau di rumah enda ampit meh bagi ke magang. Nya pemanah orang kelia. Kenu ko. Nyo tenggai badu-badu. Sida tiga nya becherita. Nyadi orang nanya Chuming. Laban Chuming tu kena entu bejaku. Kadang-kadang nyebut, kadang-kadang enda. Tang ngelama tu Chuming nya orang ke ngerichah sida iya dia. Nadai nemu putus riak Chuming tu enti bejaku. Kenu ko. Sigi chukup orang pandai bejaku nemu Uma ke nemu masa orang ke tuai ari iya. Manah adat Chumbing tu. Iya begulai enggau orang tuai ngemanah nya, begulai enggau nembiak ngemanah nya. Rindu magang ari nembiak sampai ke tuai ke Chumbing. Tang sekali tu Chumbing tak nadai becherita alit enda ati sida iya. Nyadi nanya sida iya amat utai ke ditusi sida tiga nya Chumbing. Pia deh ko orang, orang ke derumah ke tinggal. Gila nya bula deh. Nya meh nusi. Pia deh ko Chumbing. Enti kita ninga utai tusi orang bukai debai angin enggau ribut. Engka ka nyadi kumbai bula. Nya. Sida tiga iya empu ke meda utai nya ke nyadi, nemu utai ke baka nya. Sida iya ga becherita enggai nyadi kumbai bula nya. Pia deh ku Chuming. Empu pia nasib kita tiga ta. Kita empat ulih sempat ngemulai kediri. Au enti enda pia badi kita empat. Iya taja pa kampung nya selalu endur kitai. Anang perasa dunya agi latung agi mayuh antu. Enda entau entu macam-macam pama utai enggai nyadi da peda sigi tau mulai kediri anang majak ke iya enggai kitai bulih penusah. Iya kitai bemunsuh enggau antu enda baka kitai bemunsuh enggau mensia. Nadai ulih tipang-tipang antu tu munuh kitai enda dipeda. Pia deh ko sida iya ngajar sida empat nya. Amat munyi kita nyaya pia deh ko sida empat nya. Nasib kami tu ulih pulai ti enda pia kada enda tembu tanah din kami au nyau buat ketemu kita pia deh ko sida iya. Anang ga kita nyau nyumpah diri ba kenyah igat pia deh ko orang tuai. Nyadi kenu ko. Maya nya sida chuming nadai ka mindah ke bukai. Kebuah nadai ka mindah ke bukai agi nangi ke utai ke tusi sida tiga nya. Chuming sigi enda mai empai. Nya ti suba chuming tu murah ke ka ka ngayau deh. Ka bebalas aja aja chuming tu. Laban sida tu udah kala derap orang da rumah. Nasib rumah enda tunu. Rumah sida chumbil nya nya. Iya ke dalah ke munsuh suba sida sebilik sida semenua meh rari magang sida serumah. Iya aja tinggal laban ke sakit kenu ko. Ha nyadi ati chumbil ka bala aja tang sekali tu chumbil enggai bebasa ke jaku orang tuai ke ngajar. Laban takut ke bisi utai ke nyelai. Nya beduduk ari cherita ke tusi bakih iya enggau nyumpit nya siba mandau enggau banta. Kumbai bisi antu. Leka kitai dulu. Sida chumbing nya ke jenuh derumah dia. Diatu kitai nyau ngenang piguk enggau jelapa ke begiga ke orang suba ka debai ngelaban bala kitai Iban. Ingat kita. Piguk enggau jelapa tu udah nadai tan sida tu. Tuai rumah Kunchat suba udah mati debai jelapa bebalas ke pemati aya iya tu rumah Kunchat sida iya ngerari kediri enda alah. Nyadi sekali tu iya tetemu ke tuai rumah Sungkin. Laban nya mutai ke dipadah ke orang ba menua nya kering tegal nadai kala lebu enda kala enda bulih munsuh enti ngayau. Amat ga ngayau ngagai menua kitai Iban ke semak sida iya enda kala nyamai laban tu. Nyadi ninga rita baka nya nya iya ke ngemai rumah tuai rumah Sungkin ukai tuai rumah Sungkin aja bai sida sekali tu tuai rumah Ayau au tuai rumah Karan tuai rumah Nyuak. Empat buah rumah ngaum tuai rumah Sungkin. Debai iya pulai ngagai menua sida kia. Kenu ko. Pulai ngagai menua sida kia datai dia iya perlu madah enggau orang ba rumah Seduku udah bulih orang ke debai. Tu baru iya enda lebu. Pia deh ko. Ya. Nyadi kenu ko cherita. Orang ke rumah seduku ninga rita jelapa udah bulih orang ketegal patut debai datai kiap magang. Datai dia sida iya meda amat pama rangkal tuai rumah Sungkin. Mayuh tuai rumah dia tu rumah Ayau, tu rumah Karan, tu rumah Nyuak tang sida nya Nadai baka rangka tuai rumah Sungkin. Kenu ko. Tak tinggi orang bukai amat engka tanan bau iya peninggi besai tuai rumah Sungkin tu. Sebuti kena besai baka jelian ti jelian suba disemak ke orang pemesai tang mesai pintu belakang tu enda pia tinggi tu. Orang bukai ke kering tegal dia naka tanan bau iya aja peninggi. Ha peda kita amat besai tuai rumah Sungkin. Nyadi orang ke tinggal ba tuai rumah Kili nya pan tekenyit meh. Meda pemesai rangka sungkin nya deh ke dibai Piguk enggau Jelapa. Nyadi pia mega orang ke ari rumah Seduku nyu ngapu sida nguam mata tepelut nya meda pemesai enti nya tak munsuh nadai lah laban pia ne ko nasib nya ukai munsuh orang ke dibai kitai. Tu bisi tu sabung ila pia ne ko nya sida ke becherita enggau tuai rumah Sungkin. Kenu ko ni. Sida nya tan ila laban akih nya. Au, rangka nya tan nadai udah dipeda mesai nya. Nya baru sida ensepik ila pia deh ko. Au raja berani sida iya. Nadai nya ila asik barik. Unggal tu rumah Sungkin nya pia deh ko. Nyadi tu rumah Sungkin nya au bekeni ku orang ke disebut kita raja berani menua tu. Pia deh ko tuai rumah Sungkin. Eh. Kering menya da peda tang iya ke udah besatup. Tak enda mesai dek tu iya. Empa dek empa enda chukup nya. Nya andal amat meda dek. Pia deh ko. Tak sema ke sida iya. Nya besai mimit ari jelapa. Tang tulang enda pelaba angka kurang lebih enggau jelapa nya. Pia deh ko sida madah ke terus sungkit. Au. Ti pia nadai utai penanggul ko nya tau ngelak ka aku enti agi ka ila. Tak deh perawai kitai ke engka rumah ke bisi temu kita dia. Ngambi ke badu agi ngachau kita ke menua tu. Ni nemu peta pulai aku ila enti enda temu orang nya nyundang kita kitu baru. Kada aku ke bisi tak baik pejarit keh. Pia deh ko. Tuai rumah Sungkin bejako enggau sida tuai rumah Seduku enggau tuai rumah Kili dia. Kenu ko cherita, ooh gaga amat. Dua buah rumah nya ninga jako tuai rumah Sungkin enda kala meda jako Raja Berani munyi tu. Tu baru amat Raja Berani. Au tegal kitai tu. Angka enda meh baka nya, pama ga penega jelapa nya, pengering jelapa nya pia. Tang enti dibandingka enggau sungkit ka jauh-jauh iya. Sungkit tu tinggi. Tinggi jelapa nya tang sungkit tak tinggi agi. Nya meh sida iya ke tinggi ke besai agi dia naka tanan bau sungkit ngaja. Kenu ko nyadi sida ke baum maya nya. Kenu ko cherita. Tak chukup gaga amat nyadi ngambi ke jampat gi kitai betemu enggau Raja Berani Iban kenu ko kita nya. Anang bangat lama nimpuh ga. Au nyu enda entu tan ati tu nganti nya. Nyu kisik-kisik baka manuk ka sabung. Pia deh ko Tuan Rumah Sungkin. Hah minai. Pia deh ko Tuan Rumah Sungkin. Tuai Rumah Sungkin tu tadi laban ke enda entu liat endar ati ngambi sida meda. Pia deh ko iya. Iya entara alung kechit ke tajuk sida baum ba ruai. Kenyit sida iya. Meda Tuai Rumah Sungkin tang kechit ke tajuk. Nama gaga iya tu pia deh ko. Kumbai sida bisi munsuh. Kumbai sida iya meda munsuh ba tengah laman. Meda tuai rumah Sungkin tang kechit ke tanyu. Sekali meh kenu ko cherita. Tang pansut meh ke tanyu tang kechit iya ari tanyu te tetengkah ba puchuk pinang. Tang simpung meh pinang nya ngena duko iya. Nya ukai ditiki nya tang kechit tanyu. Putus pinang tadi lalu tikau ke enggau jari sepiak aja. Pinang nya ke putus. Putus puchuk pinang. Nya udah nikau nya iya perlu betumpu ba pun pinang nya baru. Terengkah ba tajuk dia. Nya bisi beketu peda kita Raja Berani Iban nya. Pia deh ko Sungkin bejako enggau sida dia. Nyadi sida tempat jari aja. Lalu mayuh. Tu baru iya tak punas kitai sekali Iban nya ila. Kada sungkin ke bisi ditu. Pia deh ku sida. Nyadi sungkin tu kenu ko cherita ba menua sida iya din lalu enda enda bebini sungkin tu. Taja pia nya dasuh nyadi tuai rumah laban nadai orang bukai dikarap ke dia. Enda bini sungkin nya. Nya. Tang iya bisi agi apai indai enggau sebilik. Enda orang ngasuh apai apai iya nyadi terumah iya laban iya ke kerap sereta kering. Kebuah Sungking tu enda bini empai bisi indu ke besai nyatup iya besai rangka Sungking tu deh. Takut ke orang indu meda utai ke besai nya. Amat takut eh pama. Au enti enda tan luput tinggang dini deka jadi enggau utai baka nya deh. Nya lubah amat iya tu bebini kenu ko besai rangka Sungking tu. Nyadi orang indu menua nya nyau takut empai bisi ati ka bini Sungkin. Ukai empai bisi ati nadai orang indu ka ke iya. Nyau takut deh meda pemesai iya ga tinggi. Amat baka ke meda antu gerasi meda dini deka deh. Au. Terman deh enti Sungkin datai ngayap. Nyadi kenu ko cherita udah sida meda. Pengering Sungkin nya tadi. Ya, Sungkin nanya bisi beketu Raja Berani Iban ke dipeda kita. Pia deh ko Sungkin. Sida tempap jari enda lubah nyaut nya. Udah sida tempap jari nya ba sida nyaut. Eh. Amat. Nadai iya baka nya deh. Au ambih meh bisi. Tak merejuk ari tanju angka ulih. Nya tang kechit ke puchuk pinang lalu mumpung dan puchuk pinang. Nadai kala meda Iban ne baka nya. Pia deh ko sida iya dia. Em. Enti nadai baka tu lantang kitai tu ila deh. Pia deh ko Sungkin. Nyadi kenu ko cherita empai puas ati Sungkin nya agi ka nunjuk ke penegal enggau pengering diri sereta pengelanchat diri. Kenu ko. Nyadi ngambi ke kita puas agi ati meda. Pia deh ko Sungkin tadi. Iya palu kechit paru ari tanyu nya. Kechit ngagai puchuk inya tesimpung dan nama tu tandan inya. Kira bisi dua tandan deh tesap din pama temeleka tandan inya nya labuh. Iya pen terjun ke baruh ulih sambut enda terengkah de baruh tandan inya dua dua tandan nya. Pengelanchat iya, iya selalu enti utai disimpung ne pia labuh kin empai sempat malik udah terengkah iya tang sungkin tu enda. Simpung iya nya deh laban iya ke kechit ari tanjung lalu nyimpung nya dua iti nya dua kali nyimpung pia tang nya ulih tangkap kedua dua tandan inya nya. Nya meh pengelanchat. Sungkin tu. Nya da peda mata sida iya, iya ke ngelanchat nya. Kenu ko. Nyadi Sungkin tu enti nitih ke cherita ditu iya tu kering tegal ditulung tedung kacha. Sungkin tu. Nya kebuah tu tegal. Nyadi ke dipeda sida lanchat nya kadang enda iko sigi udah dibaruh tu deh. Nyambut inya kelabuh tadi. Tang kita sida enda meda utai ke baka nya. Aaa nya ke pengering sungkin ne. Laban orang ke madah ngagai Chumbing orang ke ka da laban ne nya nemu nya nyadi nama-nama aja. Enda nyebut nyadi tedung kacha nyadi tu nyadi nya enda nyebut tang orang nya madah nemu malik nyadi nama-nama aja. Pia deh ko. Orang nya madah ke iya. Nya nama deh udah baka nya sida dia chukup senang ati chukup tegal meh sungkin tu. Mujul meh kitai tu ila ngalah ke Iban ti baka nya. Badu sida iya berita udah tu deh. Nya iya tekena ke buku enggau ruas enggau betemu. Pia deh ko sida iya dia. Nyadi udah nya kenu ko cherita au anang bangat lama timpuh kitai. Pia deka sungkin. Eh nadai tu lama pia deka sida dia. Chukup dah da peda aku. Sema jaku enda enggau kami tu. Tang lila ke ari belakang. Tembu meh nya. Pia deka sida iya. Nyadi kenu ko cherita sungkin ngemai sida nimpuh nya tak kira tujuh hari aja timpuh sungkin. Orang bukai deka memujung mulut deka ngapu. Timpuh tujuh hari nya. Ya. Nyadi timpuh tujuh hari nya enam hari kusung nya. Enam hari puang ketujuh sida nurun. Sempat enda sempat dek bintu ke utai tang sida iya endang semampai udah bisi ne utai disedia laban ne sigi orang ke enda jenuh sigi orang kudu ngayau kulu kili ngelama tu. Kenu ko. Nyadi ba timpuh tujuh hari. Sida pelalu nurun. Sida sungkin tu nurun endang betuai ke. Jelapa enggau Tuai Rumah Kili. Kenu ko. Au Tuai Rumah Seduku nya orang ke nyadi ketuai laban nya meh orang ke nemu dini menua iya ke ka dalah sida iya. Sida tu ga udah enda mujur suba deh udah ngerari kediri cherita sida iya ngelaban orang tu ngayau ke bukai mujur sekali besatup enggau orang nya enda mujur. Sida tu ka ngiga orang ke besatup enggau sida iya, iya ke ngasuh sida enda mujur. Nyadi nama pejalai sida iya betul lalu nuju ke iya. Nya nama deh enda tentu lama sida udah bejalai kenu ko ngambi pejampat ge sida lalu ngalih ngagai menua kitai Iban. Nyadi leka ke sida tu udah datai ba menua kitai Iban. Diatu kitai nyau ngenang bala sida chuming da menua din ba rumah Garung deh. Nyadi kenu ko cherita maya malam nya babi ba baruh rumah sida tan nadai ngetu baus malam nya no. Iya mutai baus babi iya mutai baus babi. Enda nemu nadai orang nyebut uduk nyalak engka nya aku enda nemu ditu. Laban jarang enda ba cherita aku bisi sida nyebut uduk nyalak ngerara tu ngerara nya nadai. Laban tu engka ukai cherita entu. Nya tu enda disebut besangkut paut enggau uduk. Tang tu babi ke baus. Enda ngetu malam nya. Kenu ko nya tak semai lemai lemai nya semalam malam malam sampai tengah malam agi babi baus. Nyadi Chuming nadai ninga utai nya. Sida ke bukai nya ke balat ne ninga babi nya baus. Tang nadai ngetu semalam-malam nya. Nyadi Chuming jenak tinduk. Kenu ko Chuming bisi mimpi betemu enggau orang ke ngemai iya mandi. Kenu ko cherita. Nyadi Chuming tau enu dek ngirai diri sehari tu enggau pegila. Laban utai ke ka ngachau menua kita tu nyau udah semak eh. Mesti ka ngering diri bepadah deh ngagai kita serumah. Anang ngelak sida tebelenga. Enggai ke sida tumbuh tak tekenyit. Pama utai ka datai nyila. Nyadi sapa bala kita serumah ke ngasai kediri enda entu dapat, enda entu tegal tulang, enda entu ulih enggau bamuk. Tau suah deh rari dulu. Nyadi deh pelaba ka aku enda entu bangat lama deh. Menua hari tu da. Angka bisi nuntung ba kita. Orang ke ka ngalah ke rumah kita. Pama orang nya chumbing. Nya utai ke dipesan ku ngagai dek suba. Kebuah ku ngemai dek mandi ba lubuk nya. Tang taja pia laban dek udah mandi dia anang irau dek betemu enggau orang nya. Laban pengering iya semua utai ke ba pengering tulang iya udah bisi ba dek magang. Nyadi pemandi iya nya suba endur deh mandi nya. Dek munyi ku aku udah ditambah ngena utai ke diberi kami endur buat suba. Uhh pia deh ko orang nya bejaku enggau iya. Nyadi ngambi dek ke enda nanya Chuming. Aku tu Bungai Nuing iya ke ngemai dek mandi nya. Aku enda nulung dek bepantap enggau orang nya Chuming laban Dek ke kitu. Endang sigi nyadi ke manuk sabung orang menua tu enda ibuh ditulung kami. Utai ke nya mekang laban kami. Anang irau dek asal mulut kami tu udah bejaku bisi udah nyepuh ke dek nyarap dek pediah orang ka ngelaban dek. Anang ga dek udah datai ba menua kami. Udah diberi rajut. Nyau nambah ka pengering deh. Pia deh ko Bungai Nuing nya bejako. Nya. Nyadi sekali tu Bungai Nuing betemu enggau iya dalam mimpi. Sekali suba Bungai Nuing nya betemu enggau iya ngemai iya mandi nyadi burung ruai. Nyadi keterubah iya. Iya ke kumbai sakit ngemedung ke panggau betemu enggau Bungai Nuing enggau Keling iya pulai lalu diberi orang nya rajut. Tu nya udah suah. Tang orang nya sigi madah enda nulung iya bepantap. Nya peda kita rengka orang ke nulung iya tu. Nyadi Chumbing lalu dani. Iya dani tadi kenu ko pia ati iya tusah pia ati iya senang pia ati iya ka lembau-lembau pia gaga nya. Nyadi ati iya tusah iya ngenang sida serumah iya nya ukai nya baka iya magang enti musuh datai kiya. Enti enda dasuh rari dulu amat tau ulih pemedih nya. Nyadi ati iya senang orang nya Bungai Nuing udah madah ke iya dulu sebedau utai nya nyadi. Lalu enda ngasuh iya irau belaban enggau orang nya. Reti iya orang nya enda telaban ke iya. Baka nya ko Chumbing tu tadi. Nyadi pia mega utai ke ngirau ke iya. Irau ke munsuh nya amat meh enda alah laban sida nama tu sida iya enda ulih telaban ke sida chumil serumah. Takut ke iya enggai ke rumah nya tunu re perengka dep gaga ke rumah. Mayuh tai dek irau. Nya ari nya kenu ko iya pengirau ulih tutup penyenang iya. Nyadi penyenang ati iya orang nya udah temu iya alah laban iya nyadi nyamai agi anang nganti derumah. Saga agi sida nyampai datai ngipa ba tengah laman laban utai tu udah temu sigi datai. Pia deka Chumbing bejaku dalam ati iya. Nya nama deh dani pagi Chumbing lalu ngerak bala sida mupuk meh Chumbing ngerah madah utai ngasuh bala ke enda dapat ngerari kediri. Anang diau dia pia deka. Nyadi ukai tak anang diau dia aja kengka sida iya ke ari rumah Sempulai ari rumah Jaban kenu ko cherita endang dipadah ke magang-magang. Laban munsuh ka datai tu endang sigi udah urung urung tu suba ti bisi orang ka ngalah ke dunya menua sida iya sida tu besaup bepadah. Tu endang udah temu ka ngalah ke rumah sida Chumbing. Baka orang ka ngalah ke rumah bukai suba sida besaup betulung kiya. Aa baka nya ko cerita sida tu kenu ko. Nyadi ke engka sida ke tuai sida ke nembiak ke indu iya kena dapat tang danjung sida ke bukai magang ngerari kediri. Nyadi sida iya ke regas aja diau dia. Nyadi pia mega sida ke regas debai chumbing. Nadai tau diau di rumah malam hari. Siang hari aja di rumah. Nyadi malam hari beripa ba tanah din. Nya ukai tau beripa ari puting sepiak-sepiak aja bagi tubuh. Laban enda nemu munsuh datai ari sepiak ni sepiak ni deh. Iya munsuh kadang nemu ngalih. Nemu nyeliah deh. Aa nya utai ke enggai enda dijaga. Sida iya baum padah ke pekenya. Sema bisi munsuh kita dulu meda. Enti munsuh udah meda kita anang enda mayung ngambi kitai nemu hari ni penatai munsuh pia deka Chumbing. Nya. Nya nama deh aum Chumbing enggau sida iya dia udah disetuju ke sida magang. Nyadi sida iya amat udah ngajung orang ketuai nya rari ngaga ke endur diau sida iya pan malam hari ngipa da tanah. Ngipa bala sida sungkin iya ke tulung tedung kacha nya ka datai kiya. Nyadi sida tu ngipa sida sungkin. Jam kitai madah ka aku umbas nya ngipa sida sungkin. Pegila dek bepantap enggau sungkin pia dek ko. Nyadi peninga au cherita Chumbing ba tusun ke 15 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 16 dinga kitai baru pegila. Nyadi mu nya endang baka selama aku minta kita subscribe, like and share au. Ngambi ke sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita sekali tu. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.